KIO asuya up hkang ginra kaja na 2021 ning hpaji ladaw tsang shi sampoi hpe April shata 19 ya shani ngut kre sai re lam, hpaji dap na tsun ai hpe na chye lu ai. Mung masa shik shanut taw ai aten re majaw, Myen maw asuya jawng n lu lung ai jawng ma ni a matu mung, KIO up hkang ginra kata hpaw tawn ai gara jawng hta rai tim, jawng ginra n garan ginhka ai sha, tarawng tara hte hkrak shang ging ai tsang gawk kaw sharin hkam la lu na matu, ahkaw ahkang hpaw da ya ai lam, ginjaw tsang shi sampoi san jep hpung salang, sara kaba Use Zawng Lum tsun ai. Myen mung hta jawng n hpaw mat ai majaw, KIO asuya up hkang ginra kata de, shinggan htai hku nna shang htai ai jawng ma law ai majaw, lai wa sai shaning na hta grau law ai re. Covid aten ladaw mung masa a majaw, shawoi shaning jawng lung ai hte, dai ning jawng lung ai mayak hte seng nna, shayi gareng ji awng ya na zawn tsun ai. Dai na gaw ji gaw, ga na hkat, ga shaning hte wa mabung ai ni anhte, ana sani ma ginjaw na mung sa ni ma kai ga na gaw, ga shakut la ai, jawng sa yang, mak ning kap ra zin ni, ya hkap ni, ni mrang ni hte yang ma, ya hkak ai lam ni gaw, shawoi shaning na hta gaw nga ai, na mung sa ni ma ni gaw, ya hte sampoi hte gaw, laman ni hte ma, dai hku bum ni ai wa e, dai hku ma nga ni yang gaw, tina mi gaw hkrit ai re, tina, sampoi n lu hte sana kun e, dai hku n lu hte ngu na lam ni ma kai hkrit ai. Rai timung, laika ni mi gaw hkrit ngu hpa chyi la na, atsawm hpa chyi na ma shakut ta rai ngu, awng dang na ngu ma mi. KIO up hkang ginra kata, lahta tsang hpaji jawng yawng sanit nga ai rai nna, sampoi san jep ginra hpe shara kru masat nna galaw ai re. Sampoi san jep ginra ni gaw, Laiza lahta tsang jawng, Alem Bum lahta tsang jawng, Mai Ja Yang lahta tsang jawng, N-gum-la lahta tsang jawng, Mung Myit Sanli lahta tsang jawng hte, Nba Pa lahta tsang jawng ni rai nna, dai ning tsang shi sampoi htai ai jawng ma, jahpan yawng marai 831 tup re hte, 2020-2021 ning hpaji ladaw tsang shi sharin shara yawng, marai 73 re lam chye lu ai. KIO asuya up hkang ginra kata na, tsang shi sampoi san jep ai hpe, April shata 12, 19 ya laman galaw la lu sai rai nna, awng pru mahtai hpe May shata 20, 25 lapran ndau sa wa na re lam, shi sawk lapya amying tang madun da ai re.